Sarasadem magidang, oda ano kar jangja shitsüdi. Member care, iba training ji March ita tatemlen nungi tenzüktsü ta lir. Aser form submission, form shirnoki sa agidir, asüng nungi tenzüka angutsü aser aji last date of form submission ji February 2 asütsü. Anungji yangi alirtem dang masü ano shirnoksa online nung iba information angadagi nenokia shirnok takiner lir, parnok dangji iba osang shishiteptsü ni maneni jangja shitsür. March ita nung asortem koi nangka lir, yangi sendeba lirtem, aser ano shirnoksa online nung reprangdagi, nenok ajak pei mena lidak menden nungji nokdaktsü ni mepishir. March ita nung asortem. Lai ka yamai azünger. Sempet tajung ajak aser tapensaba ajak temaba nungi lir. Aser tesangwatem tebu, shiba melenshiba aser meyipshiba aküm mali, pa nungi item ajak lir. Tsüngremi arishi moatsüba asoshi tenüngsang agütsüdi, aser nenok atema temoatsü meshia, ajak mokrema alidang ni sarasademer. Ajak yanglusang, ozü kümtetdakba Kibuba Tsüngrem. Yisu tenüng nung, onok ajak ne dangi arur, aser na külemer. Onoki ne nem tenüngsang aser tetushi ajak agütsür. Taküm na nungi lir, arishi nai agütsür. Tangula nai azüoker, aser anema alibatem, aser onok aolen ajak nung nai moatsür. Kibuba, taba nung March ita nung asortem asoshi, yangi amangba purtem ajak külemi longjemer, ne dang tenüngsang agüja ano parnok asoshi, arishi, temoatsü meshia sarasademtsür. Kibuba, nai parnok ya tashi anir aru nung, ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, parnok nem nai ano arishi talang moajang ta onoki sarasademtsür. O Tsüngrem, nai parnok nüngdakbatem metetangma aser moajangma ta sarasademer. Karbo temang manemi lira, aser shirang balala agi tonger lira, aser ano koda masüba meshitetba timtem khuret balala bener alirtem kar dang lira, O Tsüngrem, nai parnok ajak nem ne taochi agüjang ni aser taneptsü aser lenmangtem nai parnok nem lapokjang ta sarasademtsür. Kibuba maneni, ne taochi nung parnok indakjang, aser ne aküm kübok Kibuba nai kümzüka aniang, kechiyong wara tamajung agi onok maketanga lir, aser temenen sentongtem, aser kechisarena ajak Kibuba nai dang meteta lir nungji, item ajak Kibuba nai parnok asoshi temoatsü dang südakjang ni ta sarasademer. Aser yamaji Kibuba, ne taochi agi parnok nem arishi, taküm tajung, anema aliba, aser temoatsütem teti tepela nai parnok nem agüjang ta sarasademer. Kibuba, ne nem dang item amangba purtem shirnoksa March ita nung soa lir. Aser Kibuba, shirnoksa noktaker yangi aküm agüja, aser ne dang tenüngsang agüja, Kibuba, apudaka lir. Kibuba nai moajang, aser nai parnok len aniang ta item ajak asoshi Yisu tenüng nung sarasademer, ne mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Tanü iba anogo tulu nung, amangba purtem koika, Tsüngrem külemtsü asoshi iba temeshi tela kidang aita lir. Ano shirnok television ajanga reprangdagi, nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Asenoki iba tekülem tenzüka, ken ka nungi langzütepa azüngba, Tuku Mission iba indang azüngtsü. Iba sülenji ken number 30 atentsü. Tuku ken, tapak tuku nungji lir mission indangbaji. Ni mezüngji züngdi. Aser Yisui arua parnok den jembia ashi, kotak nung aser alima nung tashi ain ajak kü nem agütsüogo. Aser ni nenok dang kechi samela, item ajak benshitsü parnok dang sayuang. Aser ajang alima tatem tashi ni nenok den teti alitsü. Saka kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü aser Jerusalem nung, Yihuda aser Samaria ajak nung, aser alima tatem tonga nenok kü kulitem asütsü. Parnok ajak tetsürtem den, Yisu tetsü Mary den, tunu nunger tensema ka küma longjemer, bendanga kecha sarasadema liasü. Tsüngrem moazüngba ajanga asenok ajak moajang. Ken number 30 ya lapokti. Ken number 30, Sangang, Sangang. Külemi nokdakti. Sangang, sangang, Yisu asen den tetaba, sangdong ama, tesüngmangtsü mayim, sentsü wangshi, nungba tamarenba jungba, pa temeshi, nunga küm tulusa, ayaktsü, saraker tajung ama, aiba teku, nung parnok tajunger. Sangang, sangang, pa tamaren indang shia, tatem maka, tepela kentena. Sangang, sangang, Yisu asen küm tetaba, kechiyongba, asen melen asü, pa asen nung, aser asen teküm telir, kangki nung asesamai külema, asen melen, abensa tenüngsanga, tesüngmangtsü, masadang temeim. Sangang, sangang, pa tamaren indang shia, tatem maka, tepela. kotakeri, Hosana atener. Kümtetba tatem makayimsü aser, kurang senja pateti chubatsü. Takokba nung Khrista ano arutsü, ain tetushi Kibuba meyongsa, saka sanga, pa tamaren indang shia, tatem maka, tepela kümtela. Tanü iba tekülem nung, Tsüngrem dang pa tatemba, leniba, asen arogo den, alima ajak den tenang ta sarasademtsü asoshi, yangi Mrs. Yabang Mongla, lai pulpit ya sarasademtsü asoshi asüngdanger. Asenok ajak mongrema lidang ni sarasademdi. Hallelujah. Kotak nung aliba Oba, tanep yangi nai moatsüba temeshi amung ne chirtemi temeshi kila poka, Hallelujah ta ne nüng asangtsü, nai mapang tajung bener aotsüba asoshi, onok ajak longjemer, Yisu, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Anogo trok ne tashi, onok aliba dang balala nung, aser tanela odang nungi naga jajadang, jembidang, Oba onoki meteta aser memeteti, na jashidaktsü lira, aibelena lira, Oba nai onok dang tatok agüjang ni ta sarasademer. Kibur Tsüngrem, tanü anogo mission ti, nai moatsüba atema kanga dang pelar. Ana aser talang nung, ne chirtem koinang ka, missionarytem liwa lir, aser ne chirtem shinoki rongsen tulu agi yarir, sarasadem agi yarir, O Tsüngrem nai moajang, nüktsü yima timtema tezükba purtem lir. Kibuba taküm Tsüngrem, nai parnok dangi taochi yokangma. Ano ne mapa tulu inyaktsü asoshi, O Tsüngrem abang kübok aor kübortemi, talidang Kibuba tanela nung, aser nai onok alangzükba jenjang tia meteta, Tsüngrem tanela tenük puka lirtem, aser tesamatsü purtem, kümzüktsü asoshi, ne osang tajung abentsü asoshi, nai nebu jenti yokang, rongsen moajang, temulung tepa tulu agüjang, kechiyong onoki na tezüktang, onoki ne dang rongsen agi tilaka telatetang, nebu agi sarasademdang onok pelarko. Anungji Tsüngrem tamangertem nung nai iba ya tangatetba agüjang ta sarasademer. O Tsüngrem, ne chirtem, alijang nung aliba tamangertem shinoki sa, Oba, iba mapang na külemtsü tezüktaki, kasa tanela agi Oba nai moajangma. Oba Tsüngrem, ozü fellowship nunga yangi he, aser ano fellowship ti tuku nung, Kibur taküm Tsüngrem, kasa mapang nung ne osang abentsü purtem lir. Tanela nung Oba nai jembiang, tekülemertem ajunga nai moajang. Taküm Tsüngrem Oba, aikati na külemnaka shirangi tenüng lir, hospital nung lir, Kibur taküm Tsüngrem onoki parnok bilemteter. Oba nai parnok dak kongshia taneptsü agüjangma. Ano ne chirtem, jenti moajaka, arishi tajung moajaka, ne temeim mepelenteti. Nemza jajaba purtem lir, Oba nai parnok dangi taochula yokang, kena ne kobo Oba ne tekülem kimunungratsü, ozü aotsü aortemi balaka Kibuba, temeshi amung ne, O Tsüngrem ne kidangi arutsü nai munungradakjang ni ta taochi mishitsür. O Tsüngrem, ano nai moatsüba, ne chirtem, taba kübok koinang ka, tesem balala nung ne osang bendagi, O Kibuba, parnok ajanga nai arogotem den jembiang, aser yamaji tanela nung Oba nai iba sentong takok tulu ngua kir külen, O Tsüngrem pei arogoi, pei kidangi meyipa shilangtsü nai yariang ta sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, anüng kübok, tesem balala nung, rara lendong agi, timtemba purtem jenti lir, Oba, ozü alima meimchir tekolak atalokdak maka kümogo onok makaka. Kibur taküm Tsüngrem, nai taochi agüjang. Aser, Oba, yimjung adoktsü asoshi lenirtem nung nai shisatsü agüjang. Oba ne temeim bilemtetdakjang ne. Kongsa Oba timtem tia nung lir, ozü Naga nungertem, India nungertem, kibur taküm Tsüngrem, pei kidangi pei limai maruteti, Oba talemba tia nung lir. Oba nai temalen nungi, lenmang balala nungi, nai parnok nung lenmang lapokjang ta sarasademer. Kibur taküm Tsüngrem, tanü yangi nai meimba ne chirtem, temangshi mokokmi balala keter liaka na külemtsü, na nungi temoatsü angutsü, Oba tejangraba tulu nung arua mena lir, kibur Tsüngrem, nai parnok nema taneptsü aina agüjang. Aser Oba, shinung, tanela nung, nai tesünep lidakjang. Kibur taküm Tsüngrem, meimburong tanela ajunga nai azükjang. Kiaküm tema telung ajunga nai meshitetjang. Kibur Tsüngrem, tang iba mapang nungi tezüker külen, sentong nung alirtem ajunga tanela nung Oba nai parnok ajungkoda moajang. Tongtibangsa, ozüsa nüker ajanga ne osang tulu abentsü renema lir, tanela nung Kibuba, onok den nai jembidakjang. Onok shinga temoatsü mungi maotsü. O tematiba Tsüngrem, onok ajak tanela mulungjang kishi lapokjang, aser ne tsütsü ozü mulungjang shijang, Kibuba taküm Tsüngrem, onoki na külemtettsüsa, nai yamai onok anema toktsüba, aser tensa tia tajungtiba kümdaktsüba atema onoki hallelujah ta tenüngsang maneni agütsür. Ano maneni na külemtettsü, ne nüngsangtettsü, ne mapa inyaktettsü, nai onok nem taochi agüjangma. Tang nungi tezüker külen, iba tekülem matem tashi, Tanela Temeshi leniba tatemba liang ni ta, Tanela Temeshi jaoka, Nazareth nungi Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, Oba nai mulungba madang sang. Amen. Tang iba mapang nung ter shilem aser temoatsü tela, takok tepela tela balala agi, Tsüngrem tenüngsang agütsüba mapang jagitsü. Ken züngdangba 182, 182. Iba tela agizüktsü asoshi, asenok ajak nokdaka tadi. Temulungjang nung sarasadema tatsü. Sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, amangba purtemi, mission tela, takok tela, tepela tela, anema toktsüba tela, ter shilem temoatsü tela, kechisarena nungi, mezüngdang tetidang, iba tela daki bener arogo. Tsüngrem Tanelai jembi nung, süngjima melitetdaktsü nung, item telatem bener arogo. Kibuba ya ozü mulungjang, nedak amangba temaitsü lir. Tela muluk sünga Oba, bener aruba, ne madang angur. Oba iba jindang kata, ketdangsürtemi amshitsü. Iba tela yagi, ana aser talang ajak nung, kintem ajak dangi, ne osang ababa nung shilem tulu agitettsü, nai aruyangma. Kibuba Tsüngrem, ayi rongnung tsükba metsü amai bai tesüdaktsü. Saka ali tajung nung tsükba metsü asütsü nai yaruyang. Tetelartem ajak Kibubai moajang. Arishi anogo agüjang. Ano tali ne dang telatsü asoshi, talibu sa moajang. Tepela taküm moajang. Talibu taküm moajang. Kibuba shibai, kibongtem, kecha taküm, ajak nem moatsüogo. Ne tenüngsang adang, ne tela daki benarudang, item rongsen ajak Kibuba, ne sentia daki meshitejang, ne tatemba, ne sentsüwangshi atema südakjang. Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasadem item ajunga nai mulungba madangsang. Amen. Ni asenok den Tsüngrem o ka azüngtsü. Tanabuba Putibiang 7. Tanabuba Putibiang 7. Tekong 1 nungi tatsüka azünger. Tang Solomon sarasadem atemdang, anüng nungi mi alua, telatemji meyoka adok. Aser Kibuba sentsüwangshi agi tela agi asüng. Aser putitemi Kibuba kidangi meitet. Kechiaser Kibuba sentsüwangshi agi Kibuba kiji asüng. Hallelujah. Tsüngrem o tesüngmangtsü taküm moazüngba ajanga, asenok ajak moajangma. Ni asenok tanü yangi Tsüngrem o tatsüka jembiner. Aser ibaji sentsüwangshi, Kibuba sentsüwangshi, iba nung rangloker jembitsü sarasademdi. Kotak nung aliba tiang lur Tsüngrem, anogo tulu asoshi na tenüng asanger. Ne dak amangba purtem külemi longjemer mapang tatsüka ne o dangi meyipdang, Tsüngrem Tanelai nisung shia nem tangatetba agüjang. Yisu tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasademer, nai mulungba madangsang. Amen. Hebrew oshi nung kabod ta asübaji, ibai sentsüwangshi, sentsüwangshi, ano ibai aküm aser tamaren, tetushi ta meaning ishika adok ibai meiper. Aser item ajak yagi Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, Tsüngrem tushitsü asoshi, Tsüngrem tamaren indang ashitsü asoshi, Tsüngrem tenüng olutsü asoshi, asenok taküm alitsü atema ashir, angatetdaktsür, sentsüwangshi ta asüba jagi. Aser Tsüngrem sentsüwangshi atemaji, koma aliba ajanga pa tenüngji olutsütsü asenoki. Koma inyak nung, aser koma ali nung, koma jembi nung, koma agütsü nung ta asübaji arua adoker. Tsüngrem sentsüwangshiji alitsü. Tsüngrem tenüng olutsübaji alitsü, pa tamarena ta asübaji pa olutsübaji alitsü. Kin ajak dangi oang ta asübaji, ne tsüngküm nakjang. Kintem ajak dangi aotsü indang ashir. Aser kintem ajak dangi aotsübaji, kecha tsübutsü mali. Alima tatem tashi, ni nenok den tena alitsü ta asünung koda. Anungji, asenok Dimapur context nungbo, kintem, kin ajak ta asübaji, yangi Bihari nunger lir, yangi Muslim nunger lir, Hindus tema aika dang lir, aser kin tapu balala Dimapur nung ya lir. Idang nungi tenzüker kin ajak dang ya aodi ja, alima tatem tashiji, Tsüngremi asenok nem agütsüba, iba sentsüwangshiji, iba tamarenji, Tsüngrem sentsüwangshi atema inyaktsüji koda jangartemtsü. Osang tajung asoshi, kishiji sadema dang lapokja lir. Kibuba sentsüwangshi asoshi koma inyakner? Solomon mapang nung ano, tanela temani arutsü asoshi, tela kiji yanglu, tela dak agütsü. Solomoni tela jenti benaru, Kibuba mapa inyaktsü asoshi, tarong tela dak, item ajak alidang, aser iba telaba mapang nung, kotak nungi mi alu, kotaker sentsüwangshi aloktsü. Hallelujah. Putirtemi tekülem kidang ya itsü makok ya küm, ibai kanga tesümangtsü atalokba, kotak sentsüwangshi alimai alu adok. Tsüngrem sentsüwangshi atema inyakdang, Solomoni inyakdang, kotak sentsüwangshi alimai alu adok. Kotak aser alima na sako küma adok. Aser ibai tesümangtsü ka liasü. Tanü asenoki iba alima nung, pa sentsüwangshi atema inyakdang, Tsüngremi pa tatenba asen ama ano tali metetdaktsütsü. Kibuba sentsüwangshi, kotak sentsüwangshi, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi asenok ya aja. Aser sentsüwangshibaji, ano na Tsüngrem sentsüwangshi ta asübaji, pa tsüngdangji asenok aotsü makokidang, pa aseni rangloktsü makokidang aliba, jungkai dok nung aliba to. Pa sentsüwangshi atema asenok lidaktsüner. Kotak sentsüwangshi ka lir. Solomon nung mapang nung ama, Tsüngremi alur alima nung pa sentsüwangshi jungkai adok. Kü tsüburi kü dang kotak vision, kotak mangdang anguba indang yamai ashi, ni lanua asüdang, kotak sentsüwangshi, Tsüngrem sentsüwangshi ji kotak tenyari amen Amen. Sentsüwangshi, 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 amen, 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 amen ta. Tenyari. Kotak nung, tebu sentsüwangshi, madangji, yamaji. Tenyar jagi ayimtener ta shi. Lanua kanga dang pang kanga dang sanga. Saka ji Tsüngremi alima shi ya südaktsür mangdang nung kotak ya ni oar, kotak tebur ajungi dang sayudang. Kotak nung, sentsüwangshi, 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 amen, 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 amen. Kotakeri, tebu sentsüwangshi, asoi külemer. Kotak temaitsü, asenokia tanü ya pa külemer. Kotak temaitsü. Na? Kotak temaitsü. Nisung meyong. Amung na asenoki pa külemer to ya. Kotak temaitsü. Tenyari koda. Sentsüwangshi, sentsüwangshi, amen, amen ta külemer yamaji asenokia. Yamaji külemer ja ya. Temulung ajunga agi, taküm ajunga agi, asenoki pa külemer. Koma asünung asenoki ano maneni, Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü. Koma asünung. 1 Korinth 6 tukong 19-20 nung ya. Mesüra nenok dak aliba Tanela Temeshi, nenoki Tsüngrem nungi agizüka ta asür. Nenok temangji pa meyong. Asenok temang ya Tsüngrem meyong aser ni. Alima nung tatsüka dena ya. Aser ni nenok ya talang agi ali ta shia lir. Sorry. Anungji nenok taküm nungji Tsüngrem sentsüwangshidakjang ta shir. Sorry. Ni tsütsü ni. Asenok taküm ya, asen meyong masü. Tsüngremi asenok ya, pai talang agi alibatem lir. Anungji asenoki, pa senti azügi ali nungji, pa sentsüwangshidakjang ta asübaji, kanga dang tongtibang lir. Pa asen temang nung ya pa sentsüwangshitsüsa asenok taküm alir asüng ma lir. Asen temang indang ashir. Mapang ka nung, shiranga aliba tambur ka dang inyo. Aser counseling agiba mapang nung pai ka dang yamai ashi. Asangwa mapang nung, sepai nung alidang, mazüoki chia jimaru. Anungji, tebimbang nung cancer ji ka wadok, kümo tamajung adok. Saka ji kibong kümer dang adokar ko tadokbaji. Saka pai kü dang ashir. Asangwa tebiyong chia jimaru nungji iba jagi tang kangshir. Nenok taküm nenok meyong masü, temang alishi tanela ajunga ya. Ni nenok ya kangki nung azü agi alizükba takümtem lir. Anungji nenok taküm nungji Tsüngrem sentsüwangshidakjang ta asübaji. Kanga tongtibanga. Sepai mapa nung alitsü, government mapa balala nung alitsü, alu yimer asütsü akok. Saka item tia ajang nungji, pa sentsüwangshidaktsütsübaji. Koma ali nung, koma jembi nung, koma inyak nung ta asübaji, kanga tongtibang ta angateti. Johar nung azüngdang, ni kü, sorry. Kü roommate ji kanga dang aji ajemba nung teti alir. Tepa ko jiba meyonga ama dang alir. Külemi room nung aiber. Anungji ni pa dang, roommate na, paji pastor chir, theology azünger aruba kaji. Tangar kin. Na, tepa koa ji dang ya, muku sali ji dang ya, Praise the Lord. Tsüngrem nai agütsü nung na tenüng asanger ni ta ser, achir machir ta ni pa dang asüngdang. Tetezüba mani dang achir ama. Anungji ni pa intokdaktsüner aji. Pa mena agütsü. Tsüngrem na tenüng asanger tapu machir, mashir ta shibai ka dang. Anungji, Tsüngrem sentsü moangshidaktsüba temang nung ya, kecha minyaktsüla. Koba agi nisung metsüdaker. Aser koba Tsüngrem na tenüng asanger ta nai meshiteter. Meshitettsüsa aliba baji, tekongshi, tamshi aji, techi aji. Tememba lianutem, alima nung ya taküm ya kanga dang tatsü ya ya. Kanga dang tatsü. Alima nung tatsü ka dang alitsü. Aser idangji, jangar tema pela litsü temaji, temangja anema litsüla toji. Tashi taita ta ser, jawana ta ser, kechiba temulung olur. O jembiteter, araktsüteter sen kar ta ser kechiba na temulung olur. Tenüngsang Ken 50 tokong 15 nung, timtem mapang nung nai kü dang jang, ni na kümzüktsü aser nai ni sentsüwangshidaktsütsü. Tena yangi asen tamang arangtettsü dang ashir. Timtem mapang nung nai kü dang ayimtentsü, sarasademtsü, aser ni na kümzüktsü aser idangji, nai ni sentsüwangshidaktsütsü. Kübu sentsüwangshidaktsütsü. Iba indang ashir. Timtem mapang nung tasü iti, kechi ajurur, atsünga maotsüla, mesüra tasü miti makümtsüla, asen tamang raksa makümtsüla timtem mapangji. Saka iba mapangji asen tamang olushiba mapang ka dang asütsüba tongtibang aja. Aseni angatettsü. Aikati tamangji atsünga oa adoker. Saka asen tamang arangtetba mapang ka asütsüba tongtibang masü no. Tanela nok techiraba akümba mapang ka asütsü tenüngdaktsü. Nai Tsüngrem jak mungu yariba, Tsüngrem jak anguba mapang ka asütsüla. Na shi nisung sa aliba to, tanela nisung akümba mapang ka asü tenüngdaktsü. Aser idangji Tsüngrem sentsüwangshidaktsür. Tsüngrem sentsüwangshidaktsür asütsü. Timtem mapang alima mozüdak dangbo tejinok. Johan tapu 14 tokong 13 nung, aser nenoki kü nüng nung langka meshira, aji ni inyaktsü. Anungji techir dak Tebu Tsüngrem sentsüwangshitsü ta shia lir. Kü nüng nung langka meshira. Meimchir ya takineba aika tidang sünga lir asüngdo. Anungji, kü nüng nung langka meshira ta sür. Aser aji agütsütsü ta sür. Kü nüng nung langka. Aiben asoshi meshiba ya Yisu tenüng nung masür. Yisu Khrista tenüng nung, tetezü, pa sentsüwangshia atema inyaktsübaji masür. Anungji mangur ya. Mapang ka nung lanua, kü metemer ka kena, election ti nung yao jisa jungdaktsür to na. Election candidate tem yagi. Ta chitem mishio, chi alemer asüji. Ta asünung kena dang, nena ta vote inoktsü minoktsü ta asüngdang, kena menetebang kazü, minoktsü asüng tanur asüngdo. Saka nena vote inoktsür bang agütsü ta sür, teshinübaji aji. Saka kena tanurji kecha aji idakji kena voting right ji mali asüngdo, kena minoktsü aji. Anungji kenati kecha minyakji to aji kena mangua di, magütsü kena nung. Tanur asüdang atalokba ya kecha mamar. Tenüng ka matema asüngdo kenati aji. Yangi kü tenüng nung langka mishira agütsütsü. Aser iba jajanga techir dak Tsüngrem sentsüwangshitsü ta aser, Tsüngrem sentsüwangshitsü. Alima nung tia balala ajurutsü. Alima nung tongpang rara balala ajurutsü. Idangji Tsüngrem tenüng atemer rarang, Tsüngrem tenüng atemzüker, Tsüngrem den commitment, Tsüngrem den tezüngtepba balala agir rarang. Tsüngremi asenok ya taküm aliba ya, pa sentsüwangshi atema dang lidaktsüner asüngdo. Saka asenok ya asen shi jangraba ka ataloktsü asoshi, tang bilema ali nungji, aiben pa sentsüwangshi atemaji momoatsür di. Anungji tulu tila jagi pa sentsüwangshi atema litsü. Ibri tapu 13 tokong 16 nung, tajung inyaktsü tesentokma ta shia lir. Na kechiaka ibaji ano tangar den lemsatepang ta asür. Na kechiaka aser iba jajanga Tsüngrem sentsüwangshitsü, Tsüngrem temulung achitsü ta shia lir. Tsüngrem temulung achitsü tetezü, Tsüngrem sentsüwangshitsü. Aya, shidaka ni, ni moatsüba mado, pai lemsater. Ni moatsüba mado, iba adianu yagi liteter. Tsüngrem temulung achitsü ta asür. Aser na kechiaka ta asür, aji tena ano yangi ajaki lemsatepang ta. Na kechiaka. Na rongsen maka zaka nung koda. Saka na mapang kar, mesüra na shisatsü kar, mesüra nedak temeim talubusa kar, nedak taremzük kar. Saka ano itemja ta aotsü akok ko. Saka Peter aser Johan nurtema, onok kechiaka aji agütsüdi ta, hona makaka, taribia makaka. Saka Nazareth nunger Yisu tenüng nung na noktakang ta, sengkümpong tebur tajung ta ajaba, iba Jerusalem tela ki ka anasa teti dang meshi metsü aliba, tasüdak nungi yamaji süra süa dioji. Yisu tenüng nung aneptsü. Aser iba nisungji idangjisa tela ki dangi oadok. Anungji aji pa sentsüwangshi atema inyakba liasü. Pa sentsüwangshi atema. Anungji iba koda jangratemtsü lir. Sorry. Anungji pa sentsüwangshi atema inyakbaji, paibo tamang agi, Peter Johan nungeribo tamang agi inyaka aji. Parnok kecha maka ta ashi. Saka parnok Tsüngrem tashi kar, Tsüngrem tanela tamang tashi parnok kar. Anungji ashiko iba alima nisung ya, iba lemdar ya, hospital aika sema sener asü nung olaji, sensa sen indoker shibai metet kinungertemji. Saka Peter Johan nunger ya shi, onok kechiaka aji agütsüdi. Yisu tenüng nung, Nazareth nunger Yisu tenüng nung na jajang. Jaja. Idangji sa iba nisung temeshi tela kidangi oa Tsüngrem tenüng asang. Tsüngrem sentsüwangshidaktsü na. Peter Johan nunger mapa ajanga, iba lemtar nisung agi Tsüngrem sentsüwangshidaktsü. Temeiba tianutem, designation balala na agütsü. Degree balala zünger na lir. Na kechi aka jagi Tsüngrem sentsüwangshidakjang. Ochi agi Tsüngrem sentsüwangshina. Ano iba dang külemi, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi tatok agüjang. Idakji Tsüngrem sentsüwangshi asa tatok agütsüba nung ya. Kotak nung aliba obala ne nüng temeshisang, ne yimli arung. Kotak nung koda lir alima nung achiuta ne mulungsang. Ano koshia chiyongtsü tanü onok nem koa. Aser ozü kechi koda pei dang taitoka lir, achiuta ozü dang taitokang ma ta. Asenok asoshi na tanela chiyongtsü yabo na, tangar nem tatok agütsüba ya de. Idangji na tesüngmazü tanela nung yirar, yirar loker. Nai tatok magütsür bang, na tanela ji kongsüka asütsü. Na shijia, shisa bulagi tejaka ashireptsü. Tanela chiyongtsüji tangar nem tatok agütsüba. Aser iba Kibuba Yisu iba sarasadem tatembang nungji, tatok agütsüba indang shia aluba nungji, kechiaser yimli aser sentsüwangshi teti ne meyongtsüang. Idakji Tsüngrem sentsüwangshi. Nai sarasadem asüngdang na, ozü kechi koda pei dang taitoka lir, aji oda ozü dang taitokang. Tatembang nungji alua. Sentsüwangshi, yimli, ain, ajak ne meyongtsüang. Kotak sentsüwangshi asoshi tatok agütsür. Tebu sentsüwangshi asoshi tatok agütsür. Tatok agütsübaji kanga tongtibang lir. Aser Yisu ya sarasadem mashirtem dang, yamaji sarasademang ta shia di. Yisui sayubaji, 1 Korinth 10:31 nung, nenoki chiyongaka chimaka Tsüngrem sentsüwangshi asoshi ta shia nung yangi, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi chia chimang ta. Lokti sentem balala nung asenok alidang, public place balala nung asenok alitsü, tasüdak alitsü, satidak alitsü. Idangji lokti lokti arua sarasademtsür aor, kecha taküm arua sarasademtsür aor, iba public place nung Tsüngrem sentsüwangshi asoshi chia chima inyaka asenok kechi nükjidong atema odi waka liang ta sür. Taküm tepiyong liaotsü atema idakji pei, kiba kiyir, penyongteper, yangi sarasademteper, yangi kendenteper, salemteper. Saka na aser ni idakji maji majemtsü chia chima kina külem mener ka sür. Tasüdak asütsü akok. Pei arua arteba, Kibubai moajang ni, temulung teraksa mano, alima ima dang koda sarasademtsür. Saka na aser nibo ashiko, wajak nung mener, maji majemtsü chia chima, ha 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 ta ka sür. Aji kiburji mezüng meshir süng aji. Tasüba ka nung, tasümangji yur, sarasademteper, kendenteper saka, nisung ka tsüngsanga liasü, yijimer. Ni kanga jashi. Kanga jashi. Tsüngrem ashiruba anogo asüngaji iba tasüsangjibo, Tsüngrem den kotak yimli asoshi, kotak ya ozü asoshi ernemba anogo asüngbabo aji. Tekülem ki asüngaji. Tekülem ki ago aji. Nenok takümji Tsüngrem tenlaki ta ashi nung koda. Sarang kechiba ibaji mapa yuraji. Asenok ajak ibaji kanga dang temulung nung yur, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi alitsübaji koda tajung lir, koda tenüngdaktsü lir. Fanny Crosby, asenok ajaki metet. Tenük tapok aja. Saka pai küm 80 hymn. Yangi atemba hymn ta asüba ya, 80. Lai mejema aja ya. La tenük tapok nungjagi tamang adok. La tenük tapok nungjagi tanela ken mejem. La tenük tapok jenjang nungjagi Tsüngrem sentsüwangshi, putu sa putu ajak asoshi kentemji mejema aja ya, Fanny yagi. Ken ka nung Tsüngrem dang sentsüwangshi telusangma, pai asen meim nung pa chir agütsü. Na? Fanny Crosby mejemba to ya. Asenok ana, kechi timtem sa ajurur. Idang nungjagi, Tsüngrem sentsüwangshi ka adokdaktsüner ja Tsüngremi. Ano na, asenok koba jenjang nung Tsüngremi na ajungkoda lir. Iba nungjagi, Tsüngrem sentsüwangshi ken mejemang, tanela ken mejemang. Nisung kati, par chir class 10 pass asünü, ken ka mejema ta ja. Tepela marmer. Shitakba nung pai ken ka mejemaji. Aser lokti jadener ken adena ta ja. Takok mapanga, ajungkoda lina, temulungjang nung, tanela ken, na ken mejemer masü takok. Saka lia aruba ya, taküm kulia ken ka ta süng ya. Nai bilemba, nai inyakba baji, na, ken ka ta jaji, ken ka. Ne mulungjang nung Tsüngrem temeim dang bilemtetba ji ken ka ta. Metenaka. Anungji asenok Crosby ama asenok taküm alitsü merangdi. Koba tashi Tsüngremi asen dang meim, taoba indangji bilemdang arung. Aser nai tanü ibaji bilemteta, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi inyaka jaji, tenang jaji. Kanga tenüngdaktsü, temeimba tianutem. Tsüngrem sentsüwangshi kong lir ta dang bushia litsü. Crosby shibai, Tsüngrem dang sentsüwangshi ta ken mejem. Pai asen meim nung ta, ya ta shang meimtsü ni. Tasen leper nung anitetba pur yangi mentepaker. Tsüngremi meimba pur yangi mentepaker. Fanny Crosby atemba ken ya asenoki tenti, ken number semester 6 ya, Tsüngrem dang sentsüwangshi, nükbok lai mejemba, ken 80 mejemba rongnung ya, ken tajung ka lir, Tsüngrem dang sentsüwangshi. Sarasadema dang, aser mener dang tenti. Tsüngrem dang sentsüwangshi telusangma, pai asen meim nung pa chir agütsü, pai pa taküm tenla ta agütsü nung, ajaki tetsü taküm senden tapu, Kibuba sangama, pa ola angana, Kibuba sangama, nenok pelateba, Tebu dangi arung Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nung uluja, taküm Asenok ajak tenük amudi, asenok ajak mokremdi, Kibuba dang temulung jang tulung den jemidi, mapa tulu pai na asoshi taoba putu nungi tezüker tang tashi pa inyakogo. Pa mapang nung pai na tesümangtsü tebur junga yanglugo. Tsüngrem sentsüwangshi asoshi aji yanglu. Tsüngrem sentsüwangshi daktsüdi. Nungloktsüba mapa nung tasü ita asenoki inyaktsü. Tsüngrem dang sarasademdi. Taküm alibaji Khrista asoshi ta shidi. Na sentsüwangshi atema ta shidi. Külemi sarasadema iba tekülem temadi. Hallelujah, praise the Lord. Na sentsüwangshitsür, na tenüng lutsür. Hallelujah, hallelujah. Na koda tulu lir. Kibuba Tsüngrem, nai ajungba, nai meimba tesümangtsü. O Kibuba Yisu, onoki na sentsüwangshitsür, na tenüng lutsür. Kotak nung aliba Tsüngrem, nai na chir Yisu Khrista alima yok nung, nai onok kümzük. Aser kümzükba purtemi, na sentsüwangshi asoshi, inyaktsü koda tenüngdaktsü, jembitsü koda tenüngdaktsü, taküm alitsübaji koda tenüngdaktsü lir. O Kibuba, O Kibuba, na koda tulu lir. Kibuba, na sentsüwangshi asoshi, onoki inyaktsü, onoki jembitsü. Kibuba, ne tenüng atema olujang, ne tenüng atema moajang. Tanü iba anogo tulu nung, onoki ne ola angashiogo. Tanü iba anogo tulu nung, Tsüngrem, taküm Tsüngrem o ajanga, ne ken ajanga, na onok nem tangatetba ka agütsüogo. Iba meim o ka bener onok dang, temeshi telaki dang nungi pila aor, tanaben ano meyipa arua na mekülem tashi, na onok teliang. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasadem item ajunga, ozü mulungba mama asü saka Kibuba nai mulungba mena sang. Amen. Kümtetang.